Inkonzo yesipolisa yoMzants'Afrika izakuseka icandelo elitsha elizakusebenza nesebe lezimbiwa Iinjongo kukuqubisana nokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni kwelilizwe. Amapolisa athi elicandelo lizakugxila kwiindawo ekuxhaphake kuzo oozamazama. Amapolisa akholelwa ukuba ukwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni yingxaki enkulu ingakumbi kwiindawo ezifana neVelkom naseCarltonville kwiphondo lasemntla-ntshona. Idolophu yaseKlerksdorp yayisakuba idolophu yayineenkampani zemigodi eziliqela kwiminyaka yo-1980 nanjengoko yayityebile kwigolide. Kuloo minyaka yayiziinkampani zemigodi ezili-15 ezazisebenza kwisixeko sasemaXhosana zaye zavalwa ngenxa yokunqongophala kwezimbiwa. Kungoku nje le migodi isetyenziswa ngoozamazama, kodwa amapolisa aseke icandelo elikhethekileyo elijoliswe ukusombulula le ngxaki. We've got various interventions where we've deployed our high-risk forces, which is the task force, the NIU, as well as TRT, in those mining hotspot areas. But going further to normalize the situation, we will then be working together with the department, which will include this particular unit. Isixeko sasemaXhosana silahlekelwe zizigidi zerandi ngenxa yokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. The income that the city used to earn from mining operation has shrunk as a result of these illegal operations of the zamazamas. So it's like people who are extracting profit but not paying their dues to the municipality and government. Oozamazama bathi ngenxa yezinga eliphezulu lentswela-ngqesho abanayo enye indlela yokuzenzela umvuzo. Siyasokola kuba xa unengqo ezintlanu emigodini uyakwazi ukuzenzela i-200 apha siyifumana i-50 okanye i-100. Uthi siyasokola abantwana bethu bayile esikolweni kodwa abasebenzi. Amapolisa athi azakucela isebe lezimbiwa ukuba lilungise imigodi engasetyenziswayo.